Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 maˬ kaˇ nehˉ 7 te leh 10 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 kaˇ nehˉ 7 te leh 10. Taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ bon maˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ caˬ shaˍ laꞈ leh, bon maˍ hkawˇ htaꞈ na gaˇ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o, na tuˬ awˬ pon gu hehnˇ chehˇ taˍ ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. October ha pa chi G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a hk'a peu-eˬ chi, miˬguiˬ awˬ hk'aw hk'a fiˆ-a ve hk'a peu-eˬ chi, hk'a ti-a ve hk'a peu-eˬ chi lehˬ, awˬ yeˬ yeˬ la leh nawꞈ la leh awˬ shiˍ hk'a biˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw maˇ ve caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ yanˇ hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ hk'aw chehˇ-a ve ngaˬ hui teˇ moˍ, ti mi caˬ maˇ ti paˍ teˇ g'uiˬ awˬ pon k'o, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ piˇ-a tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ g'a le k'o, ngaˬ hui teˇ g'uiˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 2018 hk'awꞈ October pa yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ haˍ pa le le teˇ nyi le le ti chehˇ leh naˍ, hpeuꞈ muiˉ ti k'o g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ muiˉ shiˍ tawˆ la ve, caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw a teh pui shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve caˬ shiˍ, chu piˇ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ca k'ai teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a te leh hpeh chiˇ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ yawˇ geh teˇ geh ti-a ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ shiˍ nawꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ moˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ chi awˬ uiˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve ti-a ve, ngaˬ hui te-a ve taˇ heꞈ chi awˬ shiˍ lonˉ k'oˆ leh nawꞈ la tuˬ awˬ pon te daꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn a cuˇ ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ pehˬ piˇ-a ve g'a tuˬ hehˉ le liꞈ k'o ehˉ, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn bvuhꞈ taˍ le k'oˆ k'o, choˬ kaˬ lo nyi gaˇ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te chehˇ ve chaw k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi teˇ hkeh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ lehˬ, a shu aꞈ bvuhꞈ piˇ-a ve liꞈ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi England, Britain leh, Britain mvuhˇmiˬ leh awˬ hk'e ပြင်သစ် mvuhˇmiˬ aꞈ bvuhꞈ piˇ-a ve ceˇ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ le k'o, yaꞈ nyi liꞈ chi teˇ k'oˆ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ g'uiˬ htaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ lehˬ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-a ve, ngaˬ hui awˬ pfuhˍ pi teˇ g'uiˬ g'uiˬ law sha law aꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e chi hk'e hpehꞈ-a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ-a g'a ve liꞈ teˇ k'oˆ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi Gaˍlaˍtiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai htaˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ-a ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve hk'e, Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ haꞈ jaˇ ce ma le. Hk'e k'o yawˇ haꞈ meh hk'aˬ hk'e te leh haꞈ yuˬ piˇ le k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve. Hk'e te leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ ve chi, yawˇ hk'e hk'aw chiˇ-a leh oˇ paˉ teˇ kaˬ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'ai le k'o, po htoˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ maˍ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˇ sheˍ law mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e te leh hpfuhˇ-a laˇ ve ceˇ. Maˍ hk'aˇ chi yuˬ hk'a yuˬ, a shu loꞈ-e leh, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ve maˍ hk'aˇ te hpfuhˆ piˇ le k'oˆ k'o, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ te paˍ leuˉ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ maˍ ve chi hk'e chi hk'e meh k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ maˍ hpfuhˆ ve chi htaꞈ pa taw, oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ teˇ moˍ chi taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ te mehˍ k'oˆ ve bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ve bon hkawˇ maˍ piˇ hkawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ hui teˇ moˍ chi dawˇ yaꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ lehˬ, g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi chi mehˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ-a ve chi, maˇ heˆ sheˍ law. yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Gawˇ chaw ceuˬ, a shu htaˇ ve Gawˇ chaw ceuˬ ngaˬ hui teˇ moˍ chi, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'o, Yuˇdaꞈ chaw hk'a shuˍ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ guiˬ meuˇ g'a k'awꞈ shuˍ tuˬ law uiˍ ve i ve aꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ k'oˆ k'ai ve ceˇ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw oˇ mawˇ la-oˬ kawˆ jaˇ caꞈ ve k'oˆ paˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw maˇ heˆ-oˬ mehˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ, oˇ hk'e maˇ te gaˇ-oˬ, oˇ htaˇ awˬ liˇ piˍ aꞈ k'awꞈ k'ai-a veuˬ k'oˆ leh awˬ hk'e Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ g'uiˬ chi htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ lehˬ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ raˍzaˍvaˍ chi hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ tehꞈ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve bon pawehˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha leh chaw yaˇ mawˬ daꞈ kuiˬ bon yehˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ keunˍ ve awˬ ti hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chehˇ mehˇ chi hk'a dehꞈ kuˬ ve mehˍ le. Bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh gaˬ la laˇ sheˍ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ kaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mui-a ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon, piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ mehˍ k'oˆ leh lawˬ ve, chehˇ kuiˬ chi teˇ kaˬ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ti yaꞈ maˇ shuˍ leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ pa taw, hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nyi neˉ lehˬ zuhꞈ muiˉ jo ve maˇ na gaˇ k'o, awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ liꞈ guiˇ gaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi co-e chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon shaˉ jaˇ ve teˇ maˬ chi a ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve phone teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mvuhˇ miˬ lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ ha maˍ laˇ le k'oˆ k'o, phone awˬ ha hk'e te tawˍ g'a ve yoˬ. Phone a ciˉ kaꞈ maˇ g'a yuˬ k'ai mehˍ, a ciˉ kaꞈ maˇ g'a hpaw mehˍ, yuˬ k'ai kaꞈ maˇ g'a hpaw mehˍ k'oˆ ve chi te g'a laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve chi, a sho-eˬ htaˇ Gaˍlaˍtiˆ chaw te yaˇ ve, hk'aˬ hk'e taw taw te yaˇ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ chaw chawˇ kaꞈ cheꞈ caˇ daꞈ-a ve ce. Kawˆ tuˬ jaˇ ve hk'aˬ g'a mawˬ le k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cheꞈ caˇ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ taˍ. Maˇ shawˍ maˇ caˇ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha te hpanˍ ve chaw teˇ g'uiˬ neˇ te ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve law. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mui-a ve ngaˬ hui teˇ moˍ htawˇ kaꞈ, 21 ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ. G'uiˬsha chi maˇ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ, cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ te loˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo nyi neˉ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha chehˇ taˍ ve hk'e shawˍ taˍ leh, choˬ kaˬ lo chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'o, teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui ve yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A viˉ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ ve pa taw te maˇ g'a leh yawˇ awˬ ha nyi ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ha nyi-a ve chi awˬ hk'e, maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ha kaꞈ k'awꞈ nyi cawehˇ ve law. Oˇ teˇ hkui shu tu leh liꞈ hkawˇ k'ai yaˇ leh yawˇ k'awꞈ nyi chehˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw tu-a ve yoˬ. Hk'e k'o, phone chi a maˇ nyiˉ pehˍ chi hk'e te keu-a ve. Hk'e te leh awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ laˬ leh, A pa-oˬ, hk'aˬ le phone liꞈ guiˇ-a k'oˆ leh nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, a pa kaꞈ chi hk'e ve awˬ ha nyi law ce. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ ve awˬ ti lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi a leh shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ ve yoˬ. Hk'a mvuhˇ hk'a na te paˍ teˇ hpaˍ awˬ yawˇ sheˍ leh g'a g'euꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ca te toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ, k'oˆ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le yawˇ ve ceˇ caˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh leh awˬ ti tiˉ maˇ k'oˆ. A viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ hpu cawˬ shi cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ leh maˇ cawˇ daꞈ ve pa taw, beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Beuꞈ leh caˬ tanˇ taˇ ve, caˬ ciˇ yehˬ lonˉ ve htaꞈ yawˇ lehˬ ciˉ k'o lonˉ te leh g'aˇ hteꞈ htawˆ baˬ ve ceˇ. Shawˇ keu-a ve, maˇ heˆ. Shawˇ cawˬ ca yuˬ shaˍ yuˬ tuˬ maˇ loˍ, chi ngaˬ hui keu-a ve k'oˆ leh htawˆ baˬ ve yoˬ. Htawˆ baˬ leh, heuˆ gaˇ ve hk'e yuˬ laˇ-oˬ mehˍ, ngaˬ ve awˬ moˍ yuˬ laˇ-oˬ mehˍ, shaˍ laꞈ geh chehˇ aˉ paˍ te aˉ piˇ yuˬ hk'aˬ ma keu-a keu k'oˆ leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ-a ve a viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ lehˬ maˇ maw maw gaˬ ve teˇ yanˇ, oˉ k'oˍ naꞈ jaˇ, oˉ k'oˍ naꞈ jaˇ tiˉ k'o, oˉ k'oˍ naꞈ ve chi naˆ tsuhˇ maˇ hkehˇ. Ngaˬ hui dawˬ-a ve paˍ laˬ shiˍ taˍ mawˇ hkoꞈ bvuhˆ jaˇ-oˬ, maˇ hkehˇ pa taw, htaiˇ mvuhˇ miˬ k'ai ve hk'aˬ hk'aˬ k'ai ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, k'awꞈ tehˆ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo shu maˇ cawˬ jaw ve a ceˆ awˬ diˬ lonˉ cawˬ ve law ce. Chi pa taw oˇ ve hpiꞈ-a k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ, Maˇ hpeꞈ a k'o kaꞈ, maˇ hpeꞈ k'o a ciˉ co zaˬ k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hpeꞈ a k'o Seˍlaˆ kawˆ jaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ceh, uˉ nawˬ neh ve a ceˇ lonˉ cawˬ hkaˇ leh, naˆ tsuhˇ gu yiˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te yaˇ ve chi teˇ maˬ, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, a shu geh k'awꞈ g'a k'ai le k'o, ceˇ caˬ saˍ laꞈ geh k'ai leh g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ ve ceˇ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Yawˇ k'ai maˇ puiˉ-oˬ. Yawˇ htaꞈ shu piˇ htawˆ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw keu leh chaw paˉ oˇ paˉ chi taˆ leh, oˇ awˬ bon yehˬ g'uˇ suhˍ teh ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ shinˉ le le 5 miˬniˆ 5 miˬniˆ hk'e awˬ yanˇ piˇ leh yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, maˇ shawˍ maˇ caˆ chi a ciˉ k'aꞈ taˇ te lawˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ teh taˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha lawˬ ve pawehˇ teˇ g'uiˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi yawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te yaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve yawˆ yan kuiˬ yawˆ yan cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te chehˇ ve teˇ yanˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te yaˇ ve yawˇ, yawˇ aꞈ nyi leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaꞈ teꞈ cawˬ piˇ. Maˇ suh sheˍ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ le le tawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ yaw taˍ ve yoˬ ce. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ te ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ nyi neˉ chaw yaˇ ve laꞈ sheh yuˬ leh aˉ hpehˇ yawˇ ehˉ caꞈ keu aˉ ve chi, awˬ yanˇ gaˬ k'o aˉ hpehˇ lonˉ mehˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui g'a caˇ ve hk'a shuˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a mawˬ g'a hpuˇ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cuˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui lehˬ ti chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ shaˉ naˆ awˬ kanˉ te paˍ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ taˇ kaˍ te chehˇ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ liꞈ henˇ chehˇ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ bon kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a hpuˇ leh g'a te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ te a ve hk'e nawˬ a shuˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi teˇ naꞈ kaꞈ, Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ taˉ lawˬ. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ leh naˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'aˬ cawˬ le hk'awꞈ nawˉ paˇ keu a laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, chi ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ sheˍ k'o lehˬ, luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ maˇ suh shiˍ ceh ceh g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ geh g'aw nyi a, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ teˇ poˬ te leuˉ ve. Chi ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, nyi nehˉ teˇ shawˉ teˇ hpeuꞈ le le, awˬ ceuˬ chi 15 ceuˬ htaꞈ ca sheˍ heuˆ e tiˉ k'o lehˬ, kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o 15 ceuˬ awˬ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, oˇ ve aꞈ k'awꞈ nyi nyi k'o sheˍ hk'e jaˇ ve kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo paˇ taˍ law. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo mui a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ taˍ leh teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ leh a ciˉ ciˉ lehˬ chaˇ ve le deˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chaꞈ chiˆ ve maˇ te, hk'e k'aꞈ ngaˬ hui lehˬ nyi ma zuhˆ puiˉ a mehˍ. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ moˍ maˇ pehˬ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ meh k'awꞈ hkawehˉ gaˇ jaˇ ve, shu g'a caˇ g'a dawˬ a laˇ k'o nyi nehˉ maˇ hpehꞈ law k'oˆ k'o, hk'e k'o hk'e tzuhˬ dawˬ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve k'awꞈ k'oˆ k'o, beuꞈ laˇ paˍ cawˬ law le te daˇ teˇ g'uiˬ k'ai k'o, hk'e k'o bvuhˆ a laˇ k'o maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai k'o, oˇ awˬ na oˬ ve teˇ g'uiˬ chi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai law. Hk'e k'o ha lehˬ tuˬ ve g'a te ve yaꞈ hk'aˇ, te ponˬ te leuˉ ve ce yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a taˍ tuˬ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ gaˇ jaˇ ve pa taw, hk'e k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma tiˉ g'a gaˬ la tuˬ le k'oˆ k'o, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ a viˉ paˍ yawˇ caˇ ve beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw te a ve chi aˬ ma hpehꞈ law le k'oˆ k'o, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ ceh ceh, oˉ k'oˍ shiˍ chi g'a naˍ hkaˉ leh g'a hpiˆ dawˇ leh g'a suh ve law. Luˬ ve sheˆ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ a ve g'a caˇ g'a dawˬ a ve shu paˇ k'ai maˇ gaˬ-oˬ, a naˍ lonˉ g'a ve pa taw. Hk'e k'o luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ la ce chi teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo piˇ tuˬ ve co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ k'oˆ ve pa taw, choˬ kaˬ lo kaꞈ hk'awꞈ nawˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ teˇ peuˬ g'aw gaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, k'awˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi nehˉ g'aꞈ te tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ leh, hk'aˬ teˇ pawˆ keu hk'e jaˇ le k'oˆ k'o, awˬ na awˬ ve teˇ moˍ geh nyi nehˉ k'ai hk'e jaˇ mehˍ le. Tawˇ g'awˬ daꞈ g'aˇ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ g'aˇ ve, chi teˇ hpaˍ chi cawˬ maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te g'a veuˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo, awˬ pa awˬ e cuˇ yiˍ piˇ ve htaꞈ 20 hk'aˆ g'a taˍ ve pa taw, yaˇ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'aˆ, shu k'aꞈ cuˇ tcuh k'ai maˇ gaˬ ve hk'aˆ, oˇ kaˬ lo g'a k'ai chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, aˉ hk'aw cuˇ tcuh maˇ chehˇ. Oˇ kaˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te chehˇ ve saˍ laꞈ ma ehˉ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ fiˍ ti yaꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ meh venˇbaˆ cawˬ laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve. Nawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw fiˍ ti le hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'a mawˇ gaˬ-oˬ le hk'e k'oˆ piˇ. Fiˍ te ve 16 hpaˆ gaˬ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh ti le. Ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ ehˉ hpehꞈ pa taw, caˇ caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ kaꞈ haˍ leh yaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh fiˍ chi awˬ ti leh hawˉ k'o g'a caˇ jaˇ ce. Chi htaꞈ pa taw, oˇ ve aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ pon htaꞈ tsuhˇ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ leh yawˇ ti ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ le? Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le. Yaꞈ nyi yawˇ ve yehˬ k'a hpaˆ e-oˬ ce. Yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh bon kaˇ shiˉ kaˇ te kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ naˇ yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, fiˍ yeˇ caˆ e laˇ ve yoˬ. Fiˍ yeˇ caˆ e peuˬ leh awˬ hk'e, yaˇ maˇ k'awꞈ pawˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˉ htaw lehˉ chi cawꞈ cehˬ nyi awˬ zuhꞈ htaˇ, jehˇ htaˇ, kanˉ te htaˇ kaꞈ pfuhˇ toˇ a leh, yawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haˉ chaw te ve teˇ mawˬ leh, k'awꞈ chaw tawˇ hk'aˇ aˉ htaw cheˆ ve leh hk'e te juˆ tcuhˉ laˇ ve ce. Awˬ hk'aˇ kaꞈ maˍ laˇ ve, dawˆ pehˍ a laˇ mehˍ k'o, chi pa taw, bon kaˇ shiˉ kaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ pa taw, baˬ k'o maˇ daꞈ dawˇ ve pa taw, maˇ baˬ. Awˬ hpawˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ gu tuˬ awˬ pon co caˇ leh te taˍ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ tawˍ tsuhˇ piˇ kaꞈ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ gaˬ leh yawˇ htaꞈ hehnˇ chaweh chi hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ beuꞈ jaˇ ce. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ hkanˍ maˇ g'a-o chi teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ loˍ a ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ ca tuˬ cawˬ ve pa taw k'oˆ ve hk'e pa taw, yawˇ chi hk'aˬ hk'e te le k'o, oˇ teˇ pawˆ chi awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ beuꞈ, yawˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ leh, k'awꞈ tawˇ k'awꞈ hteˇ daꞈ piˇ pa taw, beuꞈ jaˇ leh yawˇ chi kaꞈ, chi hk'e taw taw caˍ jaˇ ve yaˇ miˇ ma baˬ k'oˆ ve pa taw, hk'a shehˍ geh yawˇ awˉ lawˉ peuˬ hpfuh keu leh ca baˬ e ve ce. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ keu piˇ a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ bawˆ hpawˇ leh hk'a sha sha baˬ e ve. Chi teˇ hkui yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la geh ve henˇ yuˬ tuˬ cawˬ cawˇ ve yawˇ ve yehˬ k'a chi hpaˆ daꞈ ve pa taw, yawˇ nyi ma maˇ sha hk'e k'oˆ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ caˍ taw maˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve yaˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ yawˇ g'a teh taˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, chaw teˇ g'aˇ lehˬ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ shaꞈ ma-oˬ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ fiˍ ti ve chi maˇ daꞈ nawˬ maˇ dawˇ laˇ k'o dawˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o hpu loˍ ve pa taw, nawˬ fiˍ ti a ve pa taw, chi teˇ hkui 16 hpaˆ ti-oˬ ve fiˍ chi, chi teˇ hkui a shu geh nehˉ e le k'o, nawˬ yaˇ nawˬ hpawˇ mawˇ yoˬ k'oˆ piˇ, nawˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ hpawˇ mawˇ. Fiˍ kaꞈ dawˬ ve, yaˇ maˇ kaꞈ dawˬ ve, bvuhꞈ puiˉ caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ caˇ ve. Teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ hkehˉ shawˉ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ ti a ve awˬ ceuˬ nawˬ g'a g'euꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ yaˇ paˍ ehˉ chi nyiˇ g'aˇ maˇ nehˉ la leh k'oˆ piˇ ve le. Oˇ htaˇ yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ te daꞈ maˇ g'a mehˍ le, k'awꞈ ga daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo kaꞈ maˇ chaweh mawˬ chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ te a ve hk'e k'awꞈ g'a g'euꞈ htaˇ, chaw yaˇ hpehꞈ pa taw hk'a maˇ ha k'aˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ haˉ teꞈ hpehˇ leh daꞈ ve aꞈ te tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi loˍ jaˇ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mui a ve teˇ g'aˇ le le sheˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ piˍ Hkriꞈ yaˇ kaoˬ lonˉ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ-aw tehꞈ shu nyi mawˬ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui sheˍ chehˇ ve awˬ yawˇ chi daꞈ ve awˬ yawˇ a paˇ-oˬ. Yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ ma hk'a shuˍ, teꞈ chiˉ maˇ keh neˬ ngaˬ maˇ caˇ maˇ dawˬ hpu awˬ pon ceh yehˇ loˍ ceh, oˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ ca te heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve mawˇ chi htaꞈ yuˬ caˇ ve yehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ gaˬ la lawˬ. G'a g'euꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi g'euꞈ ve chi daꞈ ve maˇ ve htaꞈ teˇ heuˆ gaˇ jaˇ lawˬ. Caˬ ti paˍ teˇ hpaˍ, oˇ saˍ laꞈ ma chi hk'awꞈ lehˬ chi ma chi ma mehˍ, aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ lehˬ chi ma ceh g'a mehˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ cawˬ paˍ cawˬ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ leh chi ma law mehˍ k'oˆ leh k'oˆ laˇ paˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te daꞈ k'o yawˇ hui ha lehˬ jaˇ, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve le. Ngaˬ hui chaw ceuˬ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh. Chi pa taw daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Awˬ na awˬ ve nyiˇ ceuˬ chi lawˬ a laˇ ve mehˍ le. Daꞈ ve aꞈ sheˍ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o, awˬ ha hpu aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi nehˉ sheˍ tuˬ laˇ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te a veuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Daꞈ ve aꞈ te awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve mehˍ. Ngaˬ hui te a k'o, miˬguiˬ awˬ hk'aw te a ve awˬ ceuˬ, aˬ suhˉ teˇ haˍ pa chi teˇ haˍ pa g'aˇ hteꞈ g'euꞈ chehˇ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve pa taw, teˇ hkui jehˇ a pa cawˬ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ naˉ naˇ, nyi ma maˇ luˬ ve k'o k'oˆ teˇ maˬ keu a ve mehˍ. Nyi ma maˇ luˬ ve k'o teˇ maˬ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, nyi ma maˇ luˬ ve k'o k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ pawˆ le le awˬ g'uˇ suhˍ lehˬ tawˍ a laˇ tuˬ ve lehˬ, nyi ma maˇ sha tuˬ ve deˇ deˇ mehˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ cawˬ k'oˆ leh shiˍ a kaꞈ, oˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve, ngaˬ hui awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ ve g'a te ve, ngaˬ hui g'a k'ehˆ baˬ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ, ngaˬ hui lehˬ nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo te yaˇ peuˬ htaˇ, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi sha leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, aˬ laˬ hk'e chaw teˇ ha nyiˇ ha lehˬ mui chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ taˍ leh teˇ g'aˇ le le lehˬ leuˆ yuˬ maˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ hui te ve hk'e ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ yanˇ ehˉ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh daꞈ ve htaꞈ coˇ caˇ leh te a veuˬ. Yaꞈ nyi chi awˬ lawn chi teˇ maˬ k'oˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ dawˇ nyi chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, shi htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh bon yehˬ lonˉ awˬ pon ngaˬ hui awˬ lawn ca kaˇ la ve, ngaˬ hui awˬ nyi ma shaˍ laꞈ ma kaꞈ kaˇ la law le. Yawˇ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'ai leh bon maˇ ca lawˬ g'a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh yawˇ hui lehˬ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ jaˇ ve bon yehˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ-oˬ, awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ a-oˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, aˬ moˍ teˇ hkui awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw maˇ maˇ keu tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ laꞈ k'oˆ hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma ve ca laˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te a veuˬ. 2013 hk'e htaˇ, Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi meuˇ peˇ to ta oˇ suˆ awˬ hk'aw lo le, chi hkui meuˇ peˇ nehˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ to ta oˇ suˆ awˬ hk'aw cawˬ Baˬ taˉ leˬ k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ ehˉ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo shaꞈ ma na dawˇ leˬ hui shaˍ laꞈ hui teˇ moˍ pawehˇ k'aꞈ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ hk'e bon yehˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ te leh chiˇ aꞈ ve law. Oˇ kaˬ lo ngaˬ nyiˇ pawˆ gaˬ awˬ le kaꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te a ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ ehˉ chi yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo te chehˇ ve shaˍ laꞈ ma coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve nyi nehˉ Laˇ huˍ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ moˍ htaꞈ teˇ nyi le le yawˇ hui a shaꞈ hu ve kanˉ lehˬ, a kuiˉ jeˆ leh hawˇ ve kanˉ ceh tiˉ le. Ti mi heh kaꞈ maˇ daꞈ yawˇ hui chehˇ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw lonˉ hpui cawˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la leh oˇ kaˬ lo chehˇ a ve teˇ moˍ chi, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nyi nehˉ te teh aˉ piˇ ve, te hpehꞈ ve hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ te aˉ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi, oˇ kaˬ lo teˇ moˍ ngaˬ hui hk'a shuˍ chi teˇ hkui bon lawˬ chehˇ a mehˍ. Caˬ suhˉ awˬ hk'a dehꞈ ca taˉ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve daꞈ ve chaw teˇ g'uiˬ awˬ pon hk'a dehꞈ coˇ caˇ te aˉ law. Hk'e k'o yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ chaw paˉ lo k'awꞈ nyi nyi shaˍ mehˍ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo nawꞈ hkanˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve, meuꞈ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, naˬ beuˬ gaˬ hk'e jaˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi, nawˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ paˇ neˇ lo caw zuhˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve meuˇ cheˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, oˇ hk'e ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi hk'a dehꞈ cawˬ taˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ veuˬ. Choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, Shu awˬ pon daꞈ ve te ve ka tiꞈ yeˬ ve nyi ma nuˇ nehˬ ve a shu awˬ to g'a puiˉ ve hk'a peu-eˬ chi hk'aˬ tiˉ laˬ le. Nyi ma ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve nyi ma chi, nyi ma awˬ hk'aw lo meh awˬ shiˍ chi teˇ g'uiˬ chi, teˇ pawˆ aꞈ kehˉ teˇ pawˆ maˇ la tuˬ, teˇ shiˍ aꞈ kehˉ teˇ shiˍ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui g'a cawˇ caˇ tuˬ lawˬ k'oˆ ve chi shiˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ g'uˬ lonˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ taˍ le k'o k'o, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ a cuˇ ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ g'uˬ chi teˇ g'aˇ chaw, chaw yaˇ chi a naˍ chi hk'e ve k'oˆ ve cawˬ la law ceˇ. Cawˬ kaˬ lo ngaˬ k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve, beuꞈ puiˉ jaˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehˇ tsuhꞈ ve, teˇ co-e kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a-o tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ puiˉ le k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui awˬ shiˍ nyiˉ nyiˉ tawˆ leh tzuhˆ puiˉ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ suhˍ chi teˇ hkui k'o gawˬ, teˇ hkui k'o lehˬ te puiˉ ve, maˇ cawˇ ve awˬ suhˍ chi taˆ ve nyi ma chi, a naˍ chi maˇ maˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, maˇ cawˇ leh ca tzuhˆ puiˉ ve hpehꞈ puiˉ jaˇ ce. Nyi mawˬ teˇ mawˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi k'o, shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ nyi ma shuˍ shaꞈ hkaˇ ve, hk'e k'o awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ beuꞈ chehˇ ve, yawˇ mehˆ hpfuhˇ ceh k'aꞈ le hk'aˬ htaˆ kaꞈ beuꞈ suh te chehˇ ve, nyi ma luˬ jaˇ caꞈ ve k'oˆ leh k'oˆ hkaˇ ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ puiˉ law le k'o k'o, yawˇ hui teˇ g'uiˬ lehˬ, shaˉ g'awˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh ပြဿနာ lonˉ law ce. Chi htaꞈ pa taw ca tehˆ nyi, nawˬ nyi ma luˬ kuiˬ cawˬ laˇ, shuˍ shaꞈ kuiˬ la, shaˉ hpu hpu g'a g'awˬ kuiˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hkiˉ hkaˇ ve, nyi ma maˇ zuhˬ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ tawˆ-e k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le naˉ k'oˆ leh teˇ hkui teˇ hkui hpfuhˇ yaw leh hkiˉ hkaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le yaꞈ nyi. Chaw oˇ teˇ g'uiˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ suhˍ taˆ tuˬ lehˬ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ti keu-a law ce. Chi htaꞈ pa taw awˬ suhˍ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te puiˉ ve, nyi oˉ k'oˍ shiˍ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ hko baˆ teˇ kiˉ liˇ chi naˬ hkaˇ ve, nyi ma shiˍ naˍ pawˆ kaꞈ pawˆ pawˇ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ shu aꞈ daꞈ ve ciˉ kaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ. Oˇ teˇ chi taˆ awˬ lawn ha lehˬ jaˇ nehˬ k'oˆ ve, awˬ ve ceh shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve, k'oˆ laˇ paˍ viˉ ma teˇ g'aˇ mawˬ jaw ma le. Awˬ lawn k'o yawˇ yaˇ maˇ awˍ piˇ leh law. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi kaꞈ daꞈ ve aꞈ mawˬ k'o shu aꞈ taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ, daꞈ ve dawˇ tawˇ teˇ hpaˍ yaw ve awˬ hk'aw shu aꞈ taˍ uiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ law. Maˇ daꞈ ve nyi mawˬ puiˉ jaˇ ve, venˇbaˆ taˍ puiˉ jaˇ ve, chi hpaˇ k'o yaꞈ nyi chi hk'e k'awꞈ te-oˬ meh k'oˆ puiˉ jaˇ ve. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, oˇ hk'e ma ceh pehꞈ la hehˉ ngaˬ hui yehˬ k'oˆ ve chi hk'e ceh tiˉ yoˬ k'oˆ leh, hk'aˇ hk'aˇ ve maˇ daꞈ ve nyi mawˬ hk'aˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a naˍ ca maˇ g'a ve a naˍ lonˉ pfuhˇ-a ve ceˇ. Saˍ laꞈ g'uˬ k'aꞈ dawˇ maˇ tawˆ ve a naˍ lehˬ, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ puiˉ jaˇ ve maˇ daꞈ ve chaw geh maˇ maˇ cawˬ ve. Teˇ nyi la k'o teˇ kaˬ naˍ, shawˉ pawˍ k'o teˇ kaˬ k'awꞈ naˍ puiˉ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ca maˇ g'a ve a naˍ chi ca hpfuhˇ la puiˉ-a tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ loˬ, ngaˬ lehˬ chi hk'e ca te hui-a ve mehˍ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ mehˍ, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ dawˇ hkuiˉ-a. Yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw htaw k'aˉ ve, shu yawˇ venˇbaˆ taˍ ve g'a hpfuhˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ haˍ g'awˇ-a ve, daꞈ tuˬ awˬ pon ca te daꞈ maˇ g'a-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ taˍ leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ, awˬ baˬ lo k'ai leh a shu yawˇ aꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi hk'e ve awˬ g'aˇ piˇ-a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo meh pa la ve ceˇ k'oˆ va le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ yawˇ hui lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ g'uiˬ te ve taˇ heꞈ a cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ na ve teˇ moˍ te ve, a shaꞈ taˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve, oˇ ve te ve chi taˇ dawˇ yaꞈ, hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ te mehˍ k'oˆ leh maˍ piˇ-a leh, maˇ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ, daꞈ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ chi hk'e te leh maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ hui chi maˇ cawˇ law mehˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te-a mehˍ k'oˆ ve chi, awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ teˇ g'uiˬ chi shiˍ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw k'awꞈ gu pa ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ k'aꞈ cheuˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, shu aꞈ kehˉ k'aꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ te tawˆ g'a ve mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi gaˬ la ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'uiˬ-oˬ, Chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ teˇ geh nyi taˍ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ chi yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh hk'aˬ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh te tuˬ le k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo bon yehˬ chehˇ awˬ chehˇ a taˇ, teˇ geh ka tiꞈ te gaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'aw veuˬ ngaˬ taˍ leh le, choˬ kaˬ lo dawˇ nyi a, ngaˬ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo naˍ baꞈ hk'aˬ nyiˇ maˬ hk'aˬ nyiˇ maˬ ngaˬ te puiˉ jaˇ le k'oˆ ve g'a yuˬ baˬ tuˬ. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ceh hk'awꞈ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ chi te heuˆ gaˇ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ gaˇ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ gaˇ mehˍ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha hto piˇ a. Chaw awˬ na awˬ ve teˇ moˍ teˇ k'o cawˬ a ve teˇ taˇ k'awꞈ cawˬ tcuh mehˍ le. Oˇ ve cawˬ a ma te tuˬ le k'o, yuˬ baˬ g'a tuˬ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi awˬ shiˍ chi teˇ g'aꞈ cehˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ maˬ chi ngaˬ nyiˉ teˍ laˇ ve naˍ naˆ maˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ k'aꞈ peuˬ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve te tuˬ le. Chi teˇ hkui taꞈ iˉ gawˇ leh chehˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ teˇ miˬ niꞈ yuˬ a veuˬ. Hk'a dehꞈ g'aw sheˍ leh a shu hk'a yaw. Nawˬ g'aw chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ teˇ k'o awˬ hkawˇ tawꞈ leh g'aw laˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ g'uiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tcuhˍ dawꞈ bvuhˆ ve, ha lehˬ ponˬ te leuˉ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ ceuˬ chi te hk'e jaˇ le. G'uiˬsha-oˬ, yuˬ baˬ g'aˇ tuˬ awˬ pon a moˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ hk'aw te chehˇ paˍ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ maˬ chi ciˉ maˇ k'awꞈ te g'a sheˍ k'oˆ paˍ awˬ pon, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, awˬ bon te leh teˇ hkeh ciˉ tuˬ a laˇ sheˍ. Teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ a. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Taꞈ iˉ gawˇ leh chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha leh ngaˬ hui g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh lawˬ yuˬ a veuˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ bon naꞈ laˇ ve ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ kaꞈ, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ g'a te tuˬ cawˬ ve law. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma maˇ luˬ leh daꞈ ve htaꞈ te ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ te taˉ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui tuˬ huˉ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui te hk'e jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yuˬ baˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ, yawˇ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve hkawˇ, nawˬ na yuˬ laˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˉ leh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw nawꞈ laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Teˇ shiˉ le le kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh coˇ caˇ tuˬ ve awˬ shiˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˇ hpaˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Taˍ uiˍ yawˆ yan leh tu huˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ chehˇ peuˬ. Ngaˬ hui te maˇ biˇ aˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ hpehˇ baˬ laˇ leh yaꞈ nyi a taˍ leh, shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui geh lo haꞈ pehnˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hpaˍ pfuhˇ taˍ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ g'a tuˬ, chi teˇ hkui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ to co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh, venˇbaˆ hpehˇ laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ, haꞈ shaˉ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ teˇ geh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le.